partnerit. Muinsuskaitseamet on projekti juhtpartner. Eestist on meil partneriteks Eesti Rahvusarhiiv ja Eesti Meremuuseum ja siis on meil Rootsist koostööpartneriks Rootsi riiklik meremuuseum. Projekti eesmärgiks ongi siis tuua meie Läänemere veealune kultuuripärand laiemale üldsusele lähemale. Üritame seda teha luues internetipõhise andmebaasi meie vetes hukkunud laevade kohta. See kõik, mis on peidus vee all, see on muidu inimestele kättesaamatu. Et meie nüüd oma projektiga üritamegi tuua selle veealuse kultuuripärandi nähtavale ja sellega siis teadvustadagi inimesi, et on olemas meil selline pärand, mida tuleks hoida ja kaitsta. See on ikkagi osa meie ajaloost. Andmeid kogume siis nii arhiividest, arhiiviallikate põhjal kui ka välitöödelt. Merel me praegu oleme olnud siis 2 hooaega ja põhiliselt me oleme tegelikult dokumenteerinud juba olemasolevaid laevavrakke ja kogunud nende kohta lisainformatsiooni. Ja meil on nagu 2 sellist vahendit tehnilist, mille abil me uurime. Üks on siis kajaloodi põhimõttel töötav sonar, Eesti oma, ning teine on allveerobot, millega saab filmida ja selliseid üksikdetaile siis dokumenteerida. Ning muidugi me siis ka kasutame sukeldumist ühe sellise tegevusena, et kui me tahame saada näiteks proove puitlaevadelt, kui meile tundub, et nad on piisavalt vanad, mida võiks juba dateerida, siis me võtame ühe puiduproovi ja laseme siis seda dateerida. Ja aeg-ajalt laseme ka määrata puiduliiki. Põhiline raskus on ikkagi see, et me ei saa tellida endale sobivat ilma. Et kui on ikka väga tuuline periood, siis meil ikka ei ole võimalik kõike planeeritavaid tegevusi teha. Ja Läänemeres iseenesest on kindlasti see sukeldumine raskem kui kuskil soojades meredes, aga teatud tingimustel on siingi võimalik väga häid nähtavusi kogeda, et ma isegi see suvi esimest korda oma elus sain tõelise sukeldumise elamuse osaliseks just tänu sellele, et oli Hiiu madala lähedal 20 meetrit nähtavust, et see, kuidas suur osa vrakist, pool vrakki on sul ühe korraga näha, et see on nagu päris hea. Selline nähtavus. Elu parim sukeldumine või? Mul ei ole sellist nähtavust olnud. Palju siis on? 15? Võib-olla oligi 20, jah. Nii. Ja Shipware'iga seob mind see, et ma olen juba aastaid pikalt teinud siis Muinsuskaitseametiga koostööd kõigis veealustes küsimustes.
Mis me teeme? Mõõdistame, eks filmime, pildistame. Nagu ma enne mainisin, kui on vaja tuua üles puiduproov, võtta puiduproovi, võtta näiteks lastist mingi proov, kui seal on näiteks teraviljalast või midagi sellist peal. Ehk siis kõiki selliseid tegevusi ühesõnaga. On ka see, mis nähtavus on, eks ole. Et see võib sul olla 0-st põhimõtteliselt 15-20 meetrini isegi. Mida sügise poole, selles mõttes võid sa niimoodi ennustada suures plaanis. Sügise poole on ta parem, eks ole. Mida vetikas sureb ära ja vesi läheb selgemaks ja nii edasi. Üldiselt rusikareegel on see, mida külmem vesi, seda parem nähtavus. Ei no, eks see vraki otsimine on iseenesest väga põnev töö või selline väga põnev tegevus. Kuigi kõrvaltvaatajale võib see väga igav näida, et sõita lihtsalt paarisõlmese kiirusega mööda tühja merd ringi ja vaadata sonaripildi pealt, sonariekraani pealt, siis kuidas liiv ja kivid mööda vaikselt hõljuvad. Aga tegelikult siiski midagi leida on alati hästi huvitav, siis see väga põnev kogu selle protsessi juures on just sama see identifitseerimine, et kui sa lõpuks tead, sa annab kohe nagu, kui sa tead seda laeva, kui sa tead ajalugu, sa annab nagu vähe teise dimensiooni sellele vrakile nagu juurde. Ja eks neid leide on olnud väga palju ja veel rohkem on tegelikult leidmata, nii et tegelikult seda tööpõldu on siin väga-väga pikaks ajaks. Aga kui nüüd midagi konkreetselt välja tuua, siis ma arvan, et see Ruhnu allveelaev oli üsna selline tore üllatus, kuna tol hetkel küll väga halva nähtavuse tõttu, sellega tõttu, et ta oli hästi traalidega kaetud, oli esimese hooga, tükk aega ei saanudki aru, millega nagu tegu on, kuni selle maani, kuni jõudsid vööri, said aru, ai pagan, see on ju allveelaev. Ja, siin ei ole mõtet praegu. Ei ole mõtet, ma sõidan kuskile kinni. Okay, out. This is a typical Riga Bay. Yeah. Milk. Well, are you going to send the divers down? Actually, it's Little Point. Yeah. Because you go down and you... Yeah. I think it's wise to try with a large ship, the sonar. Yeah. That would be maximum. I mean, otherwise it's pointless. Why risk just? Yeah. Rahvusarhiivi ülesanne on välja selgitada laevahukke kajastav Eesti arhiivide dokumendipärand ja teha ekspeditsioone välisarhiividesse ning hukulood kirjeldada vrakiregistris. Teine tähtis töölõik on allikate digitaliseerimine. Digikujutised muudetakse kättesaadavaks Rahvusarhiivi üksuste ja Tallinna linnaarhiivi veebikeskkonnas Saaga ning seotakse registriga. Hetkel on vrakiregistris üle 1000 kirje, millest enam kui 970 tugineb arhiiviallikatele ning Eesti ja Hollandi ajalehtedele. Väliseksperdina Muinsuskaitseamet kaasanud projekti Hollandi vabakutselise ajaloolase Martin Helli ja tänu tema osalusele on meil vrakiregistris praeguse seisuga üle 100 Hollandi ja teiste maade laevade hukuloo ja andmeid väga paljude laevade endi kohta. Pole liialdus väita, et kogu see massiivne allikmaterjal, mis selle projekti raames on läbi töötatud, leiab kasutamist esimest korda. See periood, millega mina nagu tegelesin, puudutab siis 16-17 sajandit, aga eelkõige ikkagi 17 sajandit, sest varasemaid materjali Eesti ajalooarhiivis on suhteliselt vähe ja peamine selline materjalide hulk saabki alguse 17 sajandiga. Miks see nii on? Eelkõige siis tuleneb see Rootsi bürokraatiast, mis siis toona oli hästi suur ja ulatuslik, praktiliselt kõik liigutused pandi kirja. Ja võib-olla siin näitakski mõningaid dokumente.
mis ühe või teise laeva juurde kuulusid. Kõige tähtsamad dokumendid loomulikult olid laevale välja antud siis merepassid. Siin on üks konkreetne merepass, mis on siis Narva Raes välja antud 16. juunil 1687. aastal. Selleks, et üks laev, teda nimetatakse küll siin Kuudiks, Saint Johannes, võiks siis sõita nii-öelda Rootsi lipu all. Ja nüüd need merepassid on selles mõttes vägagi tänuväärsed dokumendid, et siin on siis kirjas mitte ainult siis laeva nimi ja see, et ta sõidab Rootsi lipu all, aga siin on siis tavaliselt ka laeva natukene detailsemalt siis kirjeldatud. Siin on näidatud ära laeva suurus, vahel ka tüüp ja tihti näidatakse ära ka, kui suur oli ühe või teise kaupmehe või reederi osalus antud laevas. Rootsi riik oli huvitatud sellest infost, et millised laevad Rootsi linnadel on. Ja neid laevu sai siis sõjaolukorras nii-öelda rekvireerida, kasutada juba siis puhtalt sõja otstarbel. Ja siin on üks nimekiri, mida näitaks, neid nimekiri on tegelikult mitu, mida siis nüüd konkreetselt Narva Raad on pidanud alates siis 1689. aastast, et siin on siis fikseeritud kõik toona nii-öelda Narva lipu all sõitnud laevad, samas olid nad kõik ka Rootsi riigi laevad, aga ka siin on siis lühidalt kirjas laeva nimi, kipper, suurus, omanike ring ja tihti on ka ära näidatud, millal see laev ja kus ehitati. Kui selle laevaga nüüd midagi juhtus, näiteks ta uppus ühes või teises kohas, siis ka see on fikseeritud ja on öeldud, et ühesõnaga see laev läheb kaduma, seda ei ole võimalik enam kasutada. Allikates ju kunagi ei ole väga täpset kohakirjeldust. Need kirjeldused ongi niimoodi, näiteks ütleme, et siis võetakse mingisugune mõis, selle mõisa all meres, aga siis ka, et 3 kilomeetrit meres näiteks, või 3 miili meres. Nii et selles mõttes väga raske on täpselt neid asju omavahel kokku viia. Kõik see, mis siis puudutab meresõitu, mereõnnetusi, ka siis laevade uppumist, see on toonastes toimikutes laiali, et selliseid kompaktseid materjale kahjuks meie käsutuses ei ole. Me kõikide nende materjalide põhjal ei saa öelda, et tegemist on siis meid huvitava vrakiga. Et me ei tea, mis selle laevaga konkreetselt juhtus, toona registreeriti lihtsalt laeva õnnetus, võidi seda ka siis kirjeldada kui laeva hukku. Aga meil on väga raske nende materjalide põhjal siis selgeks teha, kas see konkreetne laev jäi siis merepõhja või läks või hiljem siis võeti sealt välja. Reede 29. aprill. Kell 6 hommikul loodisime. 8 sülda oli vee sügavuse. Purjutasime nord-nordost, põhja-põhja hommikupoole. Tuul puhus värskelt, süüd-nord, lõuna-lõuna loode vahelt. Paksudu vihm. Loodisime tihti. Kell 6:45 minutit hommikuni loodisime 4 sülda vett ja varsti selle pääle puutus laev põhja ja jäi kinni pidama. Nii kohe said paadid vette lastud ja kõik meil käes olevad abikatsed katsutud laeva jälle lahti saada, aga kõik meie katsed olid ilmaasjata. Laev ei liikunud enam paigast. Vrakiregistri kirjete jaoks korjame me andmed kokku väga paljudest erinevatest dokumentidest, kild haaval neid dokumente omavahel võrreldes, nende usaldusväärsust hinnates. Ja oluline moment meie töös on kasutada allikaid kompleksselt, sest erinevad allikad annavad
sageli vastukäivat või ebapiisavat informatsiooni. Eestis oleme otsinud arhiivimaterjale ajalooarhiivis Tartus, Riigiarhiivis Tallinnas ja Tallinna linnaarhiivis. Välisarhiividest on leidnud kasutamist Rootsi Riigiarhiiv, Hollandi Rahvusarhiiv, Lübecki ja Amsterdami linnaarhiiv. We're interested in to see how this harbor outside Birka was constructed in the Viking Age. And that's a quite big task because it's the main part of the harbor is actually on land today due to the land elevation. And the water level was 5 meters higher during the Viking Age. So we are in the outskirts of the harbor basin, really. But we find loads and loads of timbers and a lot of artifacts and culture layer and a lot of organic material. Can you tell me how the shipboard project and Birka are connected? Yes. In the Swedish part of the shipware project, we have a few projects concerning public archaeology on how to inform the public of results regarding maritime archaeology. And one big project for us has been out at Birka, where we accept the field work or the excavation. We also are trying to reach the public that comes to visit the island and inform them about our results, actually make them part of the excavation so they can walk around and talk with archaeologists, have a small discussion with one archaeologist instead of standing in one big group listening to a guide. Since it's also European funded and one of the main goals is to actually widen and get in better contacts, we also tried to, in the excavation, have participants, maritime archaeologists, not just from Sweden but also from the other countries. This is the area where it's easy to see all the different layers and how they shift. So it's So it's actually the bottom there. So and that must be the deepest part of the trench. And this is glacial. Underneath this is glacial. Yeah, it's level 7, layer 7. If you look at Northern Europe or around the Baltic Sea, Birka has strong connections with other Viking Age or Viking trading cities, and therefore it's important for us to have the possibility to have this international participant, and therefore the shipware project actually works excellent for the Birka excavations. Yes. Vrakiregister on loodud Eesti kultuurimälestiste riikliku registri alla. Hetkel on vrakiregistrisse tehtud sissekandeid 1048. Enamus neist on tehtud just nimelt arhiiviallikate põhjal. Et siin on üks laevavrakk, mis siis tegelikult on Eestis ka kaitse all, see on mälestis. Nüüd selle projekti käigus tuli välja toimik Hollandi kaubalaeva Bartelt Hermanni kohta ja see lugu kattub väga hästi laevavraki asukoha, laevatüüp kattub. On selgeks tehtud, et laevavrakil on teravili, mis on rukkis ning arhiiviallikatest tuli siis välja, et Hollandi kaubalaev Bartelt Hermann oli teel Peterburist Amsterdami ja kandis siis kaasas rukkilaadungit. Siin on meil sonaripilt sellest laevavrakist
2011. aasta sügisel. Ja üks foto, savipiip. Seda nüüd võib kindlasti nimetada üheks töövõiduks selle kohta, et kuidas ongi võimalik, et merepõhjas olev laevavrak ning arhiiviallikad tõesti omavahel ka kohtuvad.